Nagawa niya sa akin. Kain na sinigang na isda. Ano to? Tay bago! Sinigang ng... Wow. Favorite mo. Ulo ng... Tambukol. Ay, tambukol. Bakol. Ano? Tikman mo kayo. Asim! Glig! Yes. Tama na. Mahal na ako mag-dapal. Wala kang baso. Tay bago! Ulo ng... Balyena daw to. Balyena. Bigyan mo sa akin yung isa yung... Napag. At... Gulay. Kangkong. Talong. Kapirasong talong. Ay. Ito nga. Luwa pa ng sabaw. Ah. Sub naman. Lumpia. Okay. Kain boy butas. Ay. Boy butas. Wow! Huh? Tulingan. Ay, nakon. Tuling! Baso. Asim. Bibisan akong kulay kanina eh. Para sa pansit na at nilutuin ko.